Bawang jenis a namo ko, Da? Ko Birma mah, Da. Birma, yo? Yo. Oh, jadi Birma. Yo. Samo lo jo namo kawan wak, namo bawang, Da. Birma. Birma, yo. Wah, bawang sanak, yo. Ah, kalau Birma ko dari anak bawang, bara bulan panen tu, Da? Kalau ko sekitar 70 harian. Saledri ko daun yang capek menghasilkan uang, ado yo nak. Iyo, yo. Ah, sakali tanam nah bisa. Ah, kalau umuanyo ni, kalau kito rawat elok-elok mah, sampai bara tahun umua tu ni? Itu tergantung perawatannyo tu. Kalau ado perawatan yang elok, agak lamo lah umuanyo kan. Iyo, iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di video ni kini ko sanak, Mimin sadang di Jorong Gurah, Nagari Batu Bajanjang, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak, iko adalah sanak, nan partamo kali sanak yo, Mimin bakunjuang ka kampuang iko. Seperti biaso sanak, mode apo lo pesona di kampuang iko sanak yo. Ikuti Mimin sampai salasai. Lanjut, lanjut, lanjut. Adi ngopi lo ko? Jadi, kito langsuang sajo baputa-puta di kampuang nan iko sanak yo. Ko jalan iko sanak, bisa tembus ke kantor Bupati Solok sanak yo. Jadi kito dak ka sinan lah sanak yo. Kito ka siko sanak yo. Kito ka kampuang yang barado di dalam tu sanak yo. Kalau ka kantua bupati dari siko sanak, Mimin alun lo pernah manampuah nak. Perkiraan satangah jam kurang mungkin iyo sanak yo. Bagi dunsanak yang lah pernah dari kampuang ko ka kantua bupati dari siko, kiro-kiro barapo jam sanak? Kalau perkiraan Mimin satangah jam. Oke sanak, kito potong baliak pambicaraan kito. Kito langsuang sajo ka dalam sanak yo. Mimin alah panasaran lo sanak yo. Jadi, mode apo pesona kampuangnyo di dalam tu sanak yo. Jadi sanak, sebelum kito syuting di kampuang ko sanak, tadi Mimin minta izin ke warga sekitar tadi sanak ya. Jadi dikabarkan oleh warga, seminggu yang lewat sanak ya, di siko terjadi angin kancang sanak ya, angin kancang. Jadi ado beberapa rumah warga di Nagari Batu Bajanjang ko sanak, nyo kipeh dek angin sanak ya. Dan semoga korban tersebut diberi kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Seperti yang kito caliak sanak yo, angin yang di siko kini ko sanak yo masih alun baranti sanak yo, masih kancang sanak yo. Kito lanjuik sanak ka muko. Kito ka bajalan sampai ka ujuang sinan sanak yo. Lai tadanga di sinan sanak. Kancang suaro angin sanak ah. Masih alun, apo sanak yo, masih alun baranti sanak yo. Dan di perjalanan yang kini ko sanak, kito belum menemukan warga sanak ya. Nanti kito cubo mencari seseorang warga sanak ya. Atau kito masuak se ka parak lado tu sanak. Op, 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 op. Talantuang HP sanak. Talantuang kamera sanak, sanak. Goyang saketek. Oke sanak, kito langsuang se mancari warga ka apo tu sanak. Ka parak-parak lado tu, tomek ah. Tomek tu lado. Daripado panasaran kito sanak, langsuang sajo kito masuak ka dalam tu. Tu. Dan beko sanak yo, kito bajalan sampai ka ujuang sinan. Tapi kito cari warga dulu ka dalam siko untuak maota-ota dulu sanak yo. Kito langsuang sajo ka sini. Ka sini, ka siko. Assalamualaikum ni. Ha, sadang manga tu nak? Oi, manyuci, semangat taruih yo. Ini. Izin ka balakang ni. Ah, tu sanak tu, ado uda-uda tu sanak yo. Tu langsuang sajo ka situ. Kito buktikan dulu sanak yo, apo namo kampuang siko kiro-kiro. Oh, mananam. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Jadi, apo ka Uda tanam tu, Da? Ko tomat kini yo. Tomat yo? Iyo. Tomat jenis apo tu? Tomat jenis blender ko namo. Blender yo? Blazer. Blazer. Iyo. Payah nyabuik Da yo. Iyo, blazer namo. Jadi, namo kampuang siko apo tu, Da? Iko namo kampuangnyo, nagari yo namo Jorong Gurah, Nagari Batu Bajanjang. Oh, Jorong Gurah, Nagari Batu Bajanjang. Iyo. Kecamatan? Lembang Jaya. Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Iyo, Sumatera Barat, Indonesia. Iyo. Jadi, Da, awak, ko informasinyo agak samar-samar, Da, yo. Iyo. Saminggu ni lewat kancang se angin siko, Da, yo? Iyo. Iyo, kancang se angin. Kancang se angin, kiro-kiro, satau Uda bara rumah yang dikipeh angin tu, Da? Kalau yang untuak yang di Tabek Lanyek ajo, khususnyo di Tabek Lanyek, lai duo buah rumah yang agak parahnyo, Da. Oh, berarti di siko duo buah rumah yo, Da? Iyo, duo buah rumah yang agak. Kama arahnyo, Da, yang kanai tu, Da? Iko ka sinan? Di balakang ko. Oh, di balakang ko yo, Da, yo? Dakek dataran Tabek bana. Oh, situ, Da, yo? Iyo. Kito taruih ka muko. Masih kancang angin siko sanak yo, masih. Kito singgah lah kamari cak sanak. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam, Da. Ko sadang manga, Uda, Uda? Marasian bawang, Da. Marasian bawang. Panen, yo? Iyo, Da, panen saketek, Da. Kan lai basuo jo harago kini tu. Alhamdulillah lah, Da, lai agak manambah saketek, Da. Alhamdulillah. Kok dapek, apo lah nak, rago-rago yang ditanam petani ko masuak, agak stabil lah, Da, yo. Maha bana ndak lah, stabil, jadi tu lah manih galak ndak yo. Iyo, Da. Jadi bawang jenis a namo ko, Da? Ko Birma mah, Da. Birma, yo? Iyo. Oh, jadi Birma. Iyo. Samo lah jo namo kawan wak, namo bawang ado. Birma. Birma, yo. Wah, bawang sanak, yo. Kalau Birma ko dari anak bawang, bara bulan panen tu, Da? Kalau ko sekitar 70 harian lah. Oh, 70 hari, yo. Dak ampai 4 bulan lah, yo. Yo, semangat taruih, Da. Iyo, semangat taruih, yo. Iyo, Da. Makasih, Da. Ko Da ko manga sanak. Caliak. Kalau Da sadang manga tu, Da, Da. Awak ko sadang manjaik-jaik bawang. Oh, oh, ko ka dioper, ka mano ka dioper bawang, Da, Da? Lai, lai, lai di apo, yo, di Sumatera Barat, yo? Lai, lai, lai di Sumatera Barat. Oh, lai Sumatera Barat, yo. Ko lai kabek-kabek di Uda sanak, eh. Pokoknyo dioper lai di Sumatera Barat ko yo nak. Ka sanak, ah. Ka Lintau. Ado warga Lintau sanak, jadi Uda ko ka Lintau lai oper sanak yo. Warga Lintau ma suaronyo, ko, dari siko bawang ka dioper sinan, ah. Wah, sanak, ah. Wah, yo rancak bana, yo merah, sasuai jo namo. Oke, sanak, mari kito lanjuik baliak, sanak, yo, parjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Dan kalau Mimin caliak-caliak, sanak, di siko mayoritas warga siko jadi petani sayur, sanak, yo. Seperti yang kito caliak, bawang, tomaik, lobak, sudah tu saladri. Pokoknyo jenis-jenis sayur, sanak, cukuik di kampuang niko, sanak, yo. Cubo layangan mato ka sinan, sanak. Dak ado nampak padi doh kan. Ha. Sakuliliang khusus sayur se di kampuang iko. Kito lanjuik baliak, sanak, bajalan. Dan kito masih ditemani apo, sanak, yo? Kito masih ditemani angin kancang, sanak, yo. Jadi di siko kini sadang musim angin kancang se nampaknyo. Tu, caliak lo ka ujuang sinan, sanak. Tu lobak tu, yang di ujuang sinan tu. Kito singgah kamari, sanak. Ko ado beberapa ibu-ibu, sanak, yo, sadang panen mode, sanak, yo. Tu langsuang se turun, kito ajak maota-ota, yo. Oh, yo. Assalamualaikum, Uni. Waalaikumsalam. Onde, wah, onde. Ko sadang manga ni namo ni? Ko panen seledri namo, Pak. Saledri. Wih, saledri. Kalau diabuih jo mi, lamak. Memang buek apo dak, sup? Buek sup, sup, nasi goreng. Nasi goreng. Soto. Jadi saledri ko dari anak saledri, bara bulan nyo panen tu, Ni? 3 bulan anak dia. 3 bulan, yo? Dari anak. 3 bulan. Tapi nyo sakali tanam tu panen se taruih, nak? Ah, iyo. Ah, iyo, mantap. Jadi, kalau awak caliak-caliak, ni, yo, saledri ko daun yang capek. Iyo, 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 iyo. Kok dicaliak se tu gampang se mati ni, yo. Ayo ni, mokasih ni, semangat taruih ni, yo. Izin nak caliak-caliak di ladang ni, ni, yo. Kito jalan lo ka situ lah, sanak, ah. Ko saledri, sanak, yo. Bagi penikmat mi abuih, sanak, ko ah, cukuik di siko bahannyo. Saledri, yo. Tu situ lah, sanak. Bawang perai. Cukuik siko, sanak. Yo. Daun sup saledri samo, nak. Ko ado uda-uda, sanak. Assalamualaikum, Uda. Ko sadang manga, Da, Da? Sadang nak ngopi, yo. Sadang ngopi. Dipatik lah kopi, Da. Tapi jan diagiah gulo, Da. Diagiah gulo ndak manih. Jadi, yo, Uda punyo ladang, Da? Iyo, Da. Iyo, Da. Jadi, asli siko, Da, atau baa? Asli siko. Asli siko, yo? Berarti dari kaciak baladang, Da, yo? Iyo, dari kaciak, Da. Iyo, ayo semangat taruih, Da. Iyo. Mokasih wakatu Da, lah bagi wakatu, Da. Iyo, sama-sama. Iyo. Oke, sanak, mungkin sampai di siko dulu, sanak, yo, perjalanan kito di kampuang nan iko. Dan seperti biaso sanak, mudah-mudahan insya Allah kito basuo baliak di video salanjuiknyo sanak ya. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.